Hello everyone, welcome to Yelena's Academy's online learning program. I'm Chenwei. Today we are learning the grammar topic about future with present continuous. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ကျတို့ဒီနေ့ Unit 6မှာလေ့လာရမယ့် grammar ကတော့ future with present continuous ကျတို့ future ဆိုတာ future tense အနာဂတ်အကြောင်းကိုပြောတဲ့ဟာလေ။အဲ့တော့ present continuous က am is are plus verb ing ကျတို့ကပုံမှန်ဆိုရင်ကျတို့အရင်ကသိခဲ့တာ future ဆိုရင် will ကိုသုံးမယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင် am is are going to plus verb 1ကိုသုံးမယ်ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခါမှာတော့ future with present continuous ဒီ am is are plus verb ing ဆိုတဲ့ present continuous ကို future အတွက်ဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတာကိုလေ့လာကြည့်အောင် Okay Unit 6 a spaceship computation ဆိုတော့ computation ဆိုတာပြိုင်ပွဲကိုပြောတာ spaceship ဆိုတော့အာကာသယာဉ်တွေပေါ့နော်ဒီအာကာသယာဉ်တွေဆောက်လုပ်တဲ့ပြိုင်ပွဲ Okay so now let's look at the first exercise A Listen and read the conversation. Look at the poster and the notes. ဟုတ်ပြီအောက်မှာပေးထားတဲ့ conversation နဲ့ဒီ notes တွေကိုဖတ်ပါတဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ဒီသူပေးထားတဲ့လေ့ကျင့်ခန်းတွေလုပ်ရမှာပေါ့နော် Okay, so now first let's look at the conversation. So this is a conversation between Awar and Mohammed. Okay. Next week after school, Sultan and I are meeting to design our model spaceship for the computation. Jack and I are also planning our design next week, and we are hoping to finish the drawings on Friday. We are finishing our drawings at the beginning of March, and then we are making a test spaceship the following week. So, you are testing the spaceship to see if it flies in March? Yes, and if everything goes well, we are building the real spaceship in June. I think that's very late. The computation is in July. So, when are you building your spaceship? We are starting to build it at the end of March and we are adding the solar panels at the beginning of April. We are planning to finish the whole spaceship by the middle of May and we are testing it on June 1. Wow. ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီအပေါ်မှာပြောသွားတာကသူတို့ဒီပြိုင်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောသွားတယ်နော်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာသူတို့ဘာတွေလုပ်ဖို့စီစဉ်ထားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုရေးထားတာဖြစ်တယ် and then now let's look at the notes ဒီတစ်ခါကျတော့ notes တွေကိုကြည့်အောင် Okay, so here intergalactic spaceship computation. Intergalactic structure it's between the galaxy. Okay, between or among galaxies. Or galaxies So design and build a model spaceship. Final entry date Saturday, July 24. First prize $1,000. ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ design and build a model spaceship เนาะပုံစံငယ်လေးပေါ့ model ဆိုတော့အဲ့အာကာသယာဉ်ပုံစံငယ်ကိုဆွဲပါတဲ့အဲ့တော့နောက်ဆုံးဝင်ရမယ်နောက်ဆုံးနေ့ကခြေတို့ဘယ်နေ့လဲဆိုရင် Saturday July 24အဲ့တော့ပထမရတဲ့လူက$1000ရမယ် Meet Sultan next week design spaceship finish drawings plus make test model beginning of March flying test spaceship end of March build final spaceship in June အဲ့တော့သူကဒီသူရဲ့ spaceship ကိုဘယ်ချိန်မှာပါလုပ်မယ်လို့ပြောသွားတယ်နော်အဲ့တော့လာမယ့်ပတ်မှာဆိုလို့ရှိရင် Sultan နဲ့တွေ့ပြီးတော့ဒီ spaceship ကို design ဆွဲမယ်အဲ့တော့ March လအစမှာနေမယ်သူတို့ဒီပုံတွေကိုအပြီးဆွဲမယ်ပြီးတော့ဒီ test model လေးလည်းလုပ်ထားမယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးဒီသူတို့လုပ်ပြီးသွားတဲ့ဟာကိုအစမ်းပြန်တန်းကြည့်မယ်နော်အစမ်းပြန်တန်းကြည့်မယ်အဲ့ဒါဘာမှလဲဆိုရင် end of March လကုန်မှာနောက်ဆုံး June မှာဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးသူတို့ရဲ့ဒီ final spaceship ကိုစောင့်မယ်ဆိုပြီးတော့ရေးထားတယ် and then meet Jack next week finish drawings on Friday start building in March add solar panels in April finish spaceship in May test on June 1ဟုတ်ပြီဒါလည်းနောက်တစ်ယောက်ပေါ့နော်သူကကျတော့နောက်လာမယ့်ပတ်မှာ Jack နဲ့တွေ့မယ်ပြီးတော့ဘာတွေလုပ်မယ်ပြီးတော့ March လမှာစပြီးစောင့်မယ် April မှာဆိုရင်ဒီ solar panel တွေထည့်မယ် May လမှာကျတော့ဒီ spaceship ကိုပြီးတက်မယ်နောက်ဆုံး June 1ရက်နေ့မှာစမ်းမယ်လို့ပြောထားတယ် Okay so now let's look at exercise B Read the text again underline the verbs in the present continuous present continuous ဆိုတာက am is are plus verb ing ကိုပြောတာအဲ့တော့အပေါ် text ထဲမှာတဲ့ present continuous နဲ့ရေးထားတဲ့စကားလုံးတွေကို underline လုပ်ပါတယ် Okay so now let's look at the conversation here the first one Sultan and I are meeting နော် are plus ing နောက်တစ်ခုကချေလို့ Jack and I are also planning အစီအစဉ်ဆွဲတယ် planning and then we are hoping ဆိုတော့မျှော်လင့်ထားတယ်ပေါ့ the next one we are finishing ပြီးသက်မယ် and then we are making ing form နဲ့ so you are testing စမ်းသပ်မယ် okay we are
building ဒီမှာ building r plus ing သူက short form နဲ့ရေးတာနော် we are building ကို we're building လို့ရေးထားတယ် so the next one is when are you building are you ဒါတော့ question form နဲ့သူပေးထားတယ်နောက်တစ်ခု we are studying underline and also we are adding ထည့်ပြီးပေါင်းမယ် solar panels တွေ we are planning again plan ဆိုတာက season ဆွဲတယ် the last one is we are testing ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဒါ Cheros conversation ထဲမှာတွေ့ရတဲ့ am is are plus ing ဆိုတဲ့ present continuous တွေကို underline လုပ်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သူလုပ်ခိုင်းတာလုပ်ပြီးဆိုတော့ Cheros နောက်တစ်မျက်နှာမှာပေးထားတဲ့ exercise တွေကိုဆက်ကြည့်မယ် Read the text again. Circle the correct answer A, B, or C. အဲ့တော့ Cheros ဖတ်တာခုနဖတ်ပြီးပြီဆိုတော့ exercise ကိုကြည့်အောင် The sentences in the present continuous tense talk about A. Plans in the present B. Plans in the future or C. Plans in the past အဲ့တော့ဒီ present continuous tense နဲ့ရေးထားတဲ့စာကြောင်းတွေကဘယ်အကြောင်းကိုဖော်ပြသလဲတဲ့အခုလက်ရှိကာလမှာလုပ်မဲ့ plans တွေလားဒါမှမဟုတ်ရှင်အနာဂတ်ကာလအတွက်အစီအစဉ်တွေလားဒါမှမဟုတ်အတိတ်ကာလကအစီအစဉ်တွေလားဆိုတော့တချို့တို့ဒါတွေက they talk about plans in the future အနာဂတ်ကာလကိုအကြောင်းပြောတာဖြစ်တယ်တချို့တို့အဲ့ကာလကိုမရောက်သေးဘူးနော် so the answer is B plans in the future okay exercise C write the base formsဆိုတာခြေတို့က present simple ကိုပြောတာ verb 1ကိုပြောတာပါ write the base forms of the present continuous verbs underline in the text in A ခုနခြေတို့ exercise A မှာတော့ underline လုပ်ခဲ့တဲ့ present continuous tense တွေကိုတဲ့ tense တွေရဲ့ base form တနည်းအားဖြင့်တို့ရဲ့ present simple verb 1ကိုရေးပေးပါတယ်အဲ့တော့ခုနခြေတို့လုပ်ခဲ့တဲ့ verb တွေရှိတယ်နော် meet finish at plan test အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ပထမဆုံးခြေ underline လုပ်ခဲ့တာ meeting ကသူ့ရဲ့ base form က meet ဖြစ်တယ်ဒီမှာဆိုရင်နောက် number 2မှာဆိုရင်ခြေ planning underline လုပ်တယ် planning ကသူ့ရဲ့ base form က plan plan and then hoping ရဲ့ base form က hope hope နောက်တစ်ခု finishing ကကြတော့ finish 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 and then making ရဲ့ base form က make mix နောက်တစ်ခုက testing test okay now ခြေတို့တားခဲ့တာက building ရဲ့ base form ကတော့ build build and then studying start adding ဆိုရင်ခြေတို့ ing တွေဖြုတ်ပြီးတော့ပဲ base form add add and then plan and then test ဟုတ်ပြီခြေတို့ base form ဆိုတာသူတို့ ing ဖြုတ်ပြီးရေးထားတဲ့ present simple verb 1တွေကိုပြောတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒါတစ်ချက် base form တွေကိုရေးပြထားတာဖြစ်တယ် okay so for exercise E you need to edit out work in pairs and practice that conversation ကျွန်တော် exercise A ရဲ့ conversation ကိုပဲကိုယ့်ရဲ့ partner နဲ့အတူလေ့ကျင့်လို့ရပါတယ်เนาะစကားပြောတဲ့ပုံစံမျိုးလေးနဲ့လေ့ကျင့်ရင်လို့ရပါတယ် now let's look at the grammar tips အဲ့တော့သူအောက်မှာပေးထားတဲ့ grammar tips တွေကိုကြည့်မယ် about present continuous okay future with present continuous use the present continuous to talk about future plans especially when you mention a specific time or place ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီချေတို့က present continuous ဆိုတဲ့ MSR ing ကိုဘယ်အချိန်မှာသုံးလဲဆိုရင် to talk about future plans အနာဂတ်အစီအစဉ်တွေအကြောင်းကိုပြောတဲ့အခါမှာသုံးပါတယ် especially အထူးသဖြင့် when you mention a specific time or place တိကျတဲ့ specific ဆိုတာတိကျတော့ပြောတာအဲ့တော့တိကျတဲ့အချိန်တစ်ခုဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နေရာတစ်ခုပါပြီးတော့ပြောတဲ့အခါမှာဖော်ပြထားတယ်ဆိုရင်ဒီ future plans တွေကိုသုံးတဲ့အခါမှာ present continuous ကိုသုံးလို့ရပါတယ်တဲ့ Okay, now let's look at the example given. Next week, after school, Sultan and I are meeting to design our model spaceship. ဟုတ်ပြီဒီမှာသူ specific time နဲ့ place ပါတယ် specific time က next week specific place က after school ဒီမှာ present continuous are meeting နောက်အပတ်အကြောင်းဆင်းလို့ရှိရင်သူ Sultan နဲ့သူဟာဒီသူတို့ရဲ့ model ပုံစံငယ် spaceship ပုံစံငယ် design ဆွဲဖို့အတွက်တွေ့မယ်တဲ့We are building the real model in June ဒီမှာဆိုလဲ specific time ပါတယ် in June နော် June လထဲမှာသူတို့ပထမဆုံးဒီ real model ကိုစပြီးဆောက်မယ် When are you building the spaceship ဘယ်အချိန်မှာစပြီးဆောက်မှာလဲအချိန်တစ်ခုသူကမေးလိုက်နော် When are you building We are not building it this year ဒီနှစ်ထဲမှာတော့မဆောက်သေးပါဘူးဒီမှာဆိုရင်သူက specific time နေပေးထားတယ်သုံးတဲ့အခါမှာ present continuous to talk about future plans okay ဒါဆိုရင်အောက်ကချေ remember ဆိုတဲ့နေရာကိုသွားကြည့်မယ်Remember, use will for the future facts and predictions about things you believe. Use going to for
future plans and predictions about things you see ဟုတ်ပြီအဲ့တော့နောက်တစ်ခုချေတော့ present continuous တွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ future tense အတွက်သုံးတာ will နဲ့ going to နှစ်ခုရှိသေးတယ် will ကိုဘာအတွက်သုံးလဲဆိုရင် for future facts နော်အနာဂတ်ကာလအကြောင်းပြောပြတဲ့အချက်အလက်တွေ and then predictions ခန့်မှန်းချက်တွေ about things you believe ကိုယုံကြည်တဲ့အကြောင်းကိုယုံကြည်တဲ့ဒီခန့်မှန်းချက်တွေအကြောင်းနဲ့အနာဂတ်အချက်အလက်တွေအကြောင်းပြောတဲ့အခါမှာ will ကိုသုံးတယ် going to อ่ะဆိုလို့ရှိရင် for future plans going to อ่ะကြောင့်ချေ plan ဆိုတဲ့အစီအစဉ်တွေအတွက်သုံးတာနော် will တုန်းကကြောင့်ချေ future first ကိုသုံးတယ် and predictions about things you see ဒီမှာကြတော့ချေကိုမြင်နေရတဲ့အရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုယ့်ရဲ့ထင်မြင်ချက်အကြောင်းအနာဂတ်အစီအစဉ်တွေအကြောင်းကိုပြောရင်တော့ going to သုံးပါတယ်တဲ့ဆိုဒီမှာသူက future fact နဲ့ prediction ကိုပြန်ပြီးပေးထားတယ် future fact the price for the spaceship computation will be $1,000 ဟုတ်ပြီဒါက future fact ဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူက will ကိုသုံးပြီးရေးထားတယ်ပထမဒီပြိုင်ပွဲအတွက်စုဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒေါ်လာ1000ဖြစ်တယ် and then prediction about things you believe ကိုယုံကြည်ရတဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံမှန်းချက်တွေအကြောင်းပြောတဲ့အခါမှာ will ကိုသုံးမယ် I think that Mohammed will win the competition သူက Mohammed နိုင်မယ်လို့ယုံကြည်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ချေတို့ဒီမှာ will ကိုသုံးတယ် and then future plan I'm going to enter the competition next year ဒါကကိုယ့်ရဲ့အစီအစဉ်ကိုပြောတာလာမယ့်နှစ်မှာပြိုင်ပွဲမှာဝင်ပြီးတော့ပြိုင်မယ်လို့ပြောတယ်နော် and then prediction about things you see ကိုမြင်တာကိုအခြေခံထားတဲ့ predictions ခန့်မှန်းချက်တွေအကြောင်းပြောမယ် look at the smoke from that spaceship it's going to crash ဒါသူမြင်နေရတယ်အဲ့ဒီအာကာသယာဉ်ကထွက်လာတဲ့မီးဝငွေတွေကိုကြည့်လိုက်ပါဦး it's going to crash သူကတော့ပြတ်ကျတော့မယ်နော်ဒီယာဉ်ပြတ်ကျတော့မယ်ဆိုပြီးတော့ charity မှာ going to သုံးထားပါတယ် okay အဲ့တော့ဒီနေ့အတွက်သင်ခန်းစာကတော့ဒီလောက်ပါပဲဒီနေ့ charity လေ့လာခဲ့တာက will နဲ့ going to အပြင် future plans တွေအကြောင်းကိုပြောတဲ့အခါမှာ present continuous ကိုသုံးပြီးပြောလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။နောက်နေ့သင်ခန်းစာမှာ Cheryl ကဒီ future with present continuous နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုဆက်ပြီးလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Okay, see you on the next lesson everyone. Thank you. Hello everyone. Welcome to Yelena's Academy's online learning program. I'm Chenwei. So, today we are doing the exercises in Unit 6. About future with present continuous အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့တော့ဒီ share future with present continuous နဲ့ဆက်ဆက်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုလုပ်သွားမှာဖြစ်တယ် Okay so now let's look at the first exercise B listen and read complete the interview with present continuous affirmative statements and question ဒီမှာသူပေးထားတဲ့ share present continuous MS plus ing affirmative statements and questions အဲ့တော့ MS plus ing ကို affirmative statements အနေနဲ့ရော questions အနေနဲ့ရောဖြည့်ပေးပါတဲ့ Okay so before we look at the exercise let's have a look at the pictures here so you will see some model spaceships of the computation เนาะဒီပြိုင်ပွဲရဲ့နောက်ဆုံးထွက်လာတဲ့ design တွေပေါ့ here Galaxy 1 Space Hopper Big Bang 5 Blast of 10 and then Enterprise 2 okay so now let's look at the conversation here so teacher has already filled in the words teacher ဒီမှာစကားလုံးတွေအကုန်လုံးဖြည့်ပြီးဖြစ်တယ် so we have a conversation between interviewer and organizer interviewer ကတော့ interview လုပ်တယ်လို့ organizer ကဒီပွဲကိုစီစဉ်တဲ့လူပေါ့နော်သူတို့နှစ်ယောက်ကြားက interview how many spaceships are in the competition here's the list there are 5 finalists number 1 when are you deciding who the winner is တော့ဒီလိုမေးခွန်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပထမဆုံး M is our verb to be ရှေ့ထုတ်တယ်ပြီးတော့ subject and then verb ing when are you deciding and then number 2ကချေလို့ question မဟုတ်ဘူး affirmative sentence ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် we look လို့ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကို present continuous နဲ့ရေးမယ် subject က we ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် we are looking at all the designs on Monday and Tuesday next week လာမယ့်အပတ်တနင်္လာနေ့နဲ့အင်္ဂါနေ့မှာဒီ design တွေအကုန်လုံးကိုကြည့်သွားမှာOn Wednesday afternoon, we are watching the launch of Galaxy 1 and Space Hopper. အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ဒီချေတို့က yes here we have to write down watch we are watching ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီမှာကြတော့သူက number 3ကလည်းပဲ affirmative sentence အနေနဲ့ပေးထားတာ we are watching ဆိုတော့ and then the next one is the launch happening in Los Angeles here question ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ချေလို့ verb to be ကနေစရေးတယ် the launch က singular ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ချေလို့ is the launch happening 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 and then number 5
Number 5 kaလည်းပဲ affirmative sentence. No, near Las Vegas. Las Vegas နာမလို့မှာ we are traveling. We travel ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် we are traveling. Short form နဲ့ရေးထားတယ် traveling, T-R-A-V-E-L-L-I-N-G, traveling. And then number 6 ကကြတော့ question ဖြစ်တဲ့ကြောင့် share တို့ကအရင် subject ကိုကြည့်မယ် other lunches plural ဖြစ်တဲ့ကြောင့် share တို့က are ကိုသုံးမယ် are other lunches happening when are other lunches happening. Number 7 affirmative sentence, they are flying. They flying ဖြစ်တဲ့အတွက် they are flying. And then number 8 question ဖြစ်တဲ့ subject က you ဖြစ်တဲ့ကြောင့် and when are you choosing, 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 when are you choosing the winner အနိုင်ရတဲ့လူကိုဘယ်အချိန်မှာရွေးချယ်မှာလဲ and then the last one number 9 affirmative sentence ဆိုတော့ we are meeting to discuss everything in 2 weeks. Meeting, M-E-E-T-I-N-G, meeting. Okay, thanks very much for your time. အချိန်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့သူပြောတဲ့အတိုင်း Chera sentence ဒီမှာ affirmative sentence အတွက် present continuous, question အတွက် present continuous နဲ့ဖြည့်ခဲ့တာဖြစ်တယ် So now exercise C. Chero exercise C မှာကျတော့သူပေးထားတဲ့သူပထမဆုံးတွဲပေးထားတဲ့ဟာမှာဟိုက Chero မှားနေတယ်ပေါ့နော် example မှာသူမှားတွဲပေးထားတယ်အဲ့တော့ Chero အရင်ဆုံးကြည့်အောင် match the two parts of the sentences စာကြောင်းလေးကို match လုပ်ပေးပါတဲ့အဲ့တော့ number 1နဲ့သူက B နဲ့ကိုတွဲထားတယ် we are finishing the spaceship on June 1 actually number 1က Chero A နဲ့တွဲရမှာဖြစ်တယ်နော် we are finishing the drawings on Friday တောက်ကြနေ့မှာပုံနေအပြီးဆွဲမှာဟုတ်ပြီ number 2 we are talking ဘာအကြောင်းပြောမလဲ talking about the designs next month လာမယ့်လမှာဒီ design တွေအကြောင်းပြောမယ် talking နောက်မှာ Chero preposition about ဆိုတော့ we are talking about okay Number 3 the lunches are happening အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာဖြစ်မှာလဲဒီလွှင့်တင်တဲ့ဟာတွေကဘယ်အချိန်မှာလုပ်မှာလဲဆို happening အချိန်ကိုလိုက်ရှာမယ် next week at 5 o'clock so 3 and then F နော်လာမယ့်အပတ်ညလာမယ့်တောက်ကြနေ့9နာရီ okay and then number 4 we are deciding ဘာကိုဆုံးဖြတ်မှာလဲဆိုရင်အနိုင်ရတဲ့လူကဘယ်သူလဲဆိုတာကိုဆုံးဖြတ်မယ် we are deciding who the winners is in 2 weeks ဆိုတော့ 4 and then D Number 5 we are adding ဘာတွေထပ်ထည့်မလဲဆိုရင် space solar panels တွေထည့်မယ် we are adding the solar panels in April 5 and then C okay Number 6 we are flying နောက်ဆုံးမှပြင်မယ် we are flying the spaceship on June 1 June 1ရက်နေ့မှာပထမဆုံးစပြီးပြင်မယ်ဆိုတော့ 6 and then B ဟုတ်ပါပြီ so now we have finished matching the two parts of the sentences now let's move to the next page Exercise D. Write questions for the sentences in exercise C. Exercise C မှာပေးထားတဲ့စာကြောင်းတွေအတွက်မေးခွန်းတွေရေးပါတယ်။ဒါဆို share ခုန exercise C ကိုပြန်ကြည့်မယ်နော်။ Okay, here. Number 1, we are finishing the drawings on Friday. အဲ့တော့သူကဒါကို when နဲ့လုပ်ပြီး share question မေးပြမှာဖြစ်တယ်။အဲ့အတွက်ကြောင့် when are you finishing the drawings အချိန်ဖြစ်တဲ့ on Friday ကိုဖြောင်းမယ် when ကိုနဲ့မေးမယ် when are you finish the drawings ပုံတွေကိုအပြီးသက်ပဲတော့ဆွဲမှာလဲ okay အဲ့တော့ဒီမှာကျန်တဲ့ question တွေအကုန်လုံးလဲ share 1နဲ့မေးပြီးသွားရမှာဖြစ်တယ် and then number 2 we are talking about the designs next month လာ next month ကိုဖြုတ်မယ်ဆိုတော့ when are you talking about the designs number 3 the lunches are happening next week Friday at 5 o'clock ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့် next Friday at 5 o'clock ကိုဖြုတ်မယ်ဆိုတော့ the lunches are happening when are the lunches happening question လုပ်တဲ့အခါမှာ share တို့က MSR နဲ့ subject နဲ့ကိုနေရာလဲပေးရမှာဖြစ်တယ်နော် Number 4 we are deciding who the winner is in 2 weeks when are you deciding who the winner is Number 5 we are adding the solar panels in April 1 in April ကိုဖြုတ်မယ်ဆိုတော့ when are you adding the solar panels the last one 6 we are flying the spaceship on June 1 အဲ့အတွက်ကြောင့် when are you flying the spaceship question mark okay now let's look at exercise E circle the best option in each sentence ပေးထားတဲ့စာကြောင်းအတွက်အသင့်တော်ဆုံး option ကိုcycle လုပ်ပေးပါတယ် okay plan and then fact ဒါချေရ number 1 က plan အကြောင်းကိုပြောတာဖြစ်တယ် tomorrow at 10 we are meeting or we will meet to discuss the computation အဲ့တော့ plan future plans ကိုပြောတယ် tomorrow at 10အချိန်တိုင်း specific time လဲပါတာဖြစ်တဲ့အတွက် ချေတို့ဟာဒီအတွက် present continuous ကိုရွေးပေးရမယ် we are
meeting. Okay, the answer is we are meeting. Tomorrow at 10, we are meeting to discuss the computation. Number 2 is about FAT. Number 2 is about FAT. The launch of Galaxy 1 and Space Hopper will be on Tuesday, August. Here, my FAT loop, will go to future will be on Tuesday, August 20. Our future FAT will will go to Number 3, prediction, things you believe. Did you catch our belief never that the prediction? Son, everybody in the world will or is going to have a cell phone. Then you believe never that the prediction low in level will go where no? So, son, everybody in the world will have a cell phone. မကြခင်မှာပဲကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့လူတိုင်းဟာ cell phone တွေကိုင်နိုင်တော့မယ် And then number 4, plan. They are going to or will launch the spaceship at this airport. အဲ့တော့ချေတော့ဒီမှာကြတော့သူကဒါ future plan အကြောင်းပြောတာအဲ့တော့ future plan အကြောင်းဖြစ်တဲ့အတွက် are going to They are going to launch the spaceship at this airport ဒီလေဆိပ်မှာ spaceship အာကာသယာဉ်ကိုလွှတ်တင်သွားမှာဖြစ်တယ် The last one, number 5, prediction about things you see ဒါဆိုရင်ချေတော့ things you see နဲ့ပတ်သက်လာရင်ကြတော့ချေတော့ is going to ကိုသုံးပေးရမယ် Look at the smoke. The spaceship is going to crash. No? Tu piacciarome. Okay. Okay. Now let's look at the writing exercises given here. Exercise F walks in pairs. Answer the questions with the present continuous will and going to. Write about yourself. ဒီအဖြေတွေအတွက်ကို answer ကိုရေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Number 1. What are you doing tonight? ဒီညဘာလုပ်မှာလဲတဲ့သူမေးထားတာက present continuous ကိုသုံးပြီးမေးထားတာအဲ့တော့ပြန်ဖြေတဲ့အခါမှာတားလို့သမီးတို့ present continuous ကိုပဲသုံးရမယ် For example, I am watching movie tonight. I am playing games tonight နော်ပြန်ဖြေတဲ့အခါမှာ am is plus ing ကိုသုံးပြီးဖြေရပါမယ် Number 2, how old will you be on your next birthday လာမယ့်မွေးနေ့ဆိုရင်အသက်ဘယ်လောက်လဲဒီမှာကျတော့ will ကိုသုံးပြီးမေးတာအဲ့တော့ပြန်ဖြေတဲ့အခါမှာလည်း Chera will နဲ့ပဲပြန်ဖြေမယ် I will be 15 on my next birthday or I will be 10 on my next birthday something like that no? Number 3, what are you going to do during the holidays ဒီတစ်ခါကျတော့ Chera going to နဲ့မေးတာဖြစ်တယ်အားလရက်ဒီမှာဘာလုပ်မလဲတဲ့ဆိုတော့ I'm going to blah blah ကိုလုံးမဲ့ဟာကိုနောက်မှာ 2 plus for 1နဲ့ထည့်ပြီးရပါနော် So there are altogether 3 questions for you and then you also need to ask your friends and then write down your own answer here Number G, take turns asking and answering the questions အဲ့တော့အပေါ်ကမေးခွန်းတွေကိုအလှည့်ကျမေးခွန်းမေးမယ်အဖြေဖြေမယ် I'm doing my homework and then I'm meeting my friends okay something like that So exercise H Write a letter to a new pen pal. Tell him or her about yourself. Tell your friend what you are doing next week. Use these ideas on your own. Here, pen pal ဆိုချေရတဲ့ညမကိုရဲ့စာရေးဖို့တငယ်ချင်းကိုပြောတာเนาะဒီမှာ pal ဆိုတာက informal use of friend ကိုရဲ့စာရေးဖို့စာရေးပဲတငယ်ချင်းစီကိုတဲ့ letter ရေးပါတဲ့ဟုတ်ပြီအဲ့မှာ tell him သူ့အကြောင်းကိုပြောမယ် tell your friend what are you doing next week လာမယ့်အပတ်ဘာလုပ်မယ်ဆိုတာကိုလည်းပြောမယ် use these ideas on your own ပေးထားတဲ့ idea ကိုသုံးလဲရတယ်ပေါ့နော်ဒီ idea တွေကိုအခြေခံပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာကို letter ရေးကြည့်ပါတဲ့ so here play sports on Tuesday and then watch a movie after school on Friday go out with friends on the weekend visit my grandma on Sunday afternoon အင်္ဂါနေ့မှာအားကစားတွေလုပ်မယ်တောက်ကြနေ့ကျောင်းဆင်းပြီးရင်ကြတော့ရုပ်ရှင်တွေကြည့်မယ် weekend ပေးရစနေနေ့ပေးရမှာကြတော့တကယ်ချင်းနဲ့အပြင်ထွက်မယ် and then Sunday afternoon တနင်္ဂနွေနေ့လယ်မှာတော့အဖွားစီသွားပြီးတော့လည်မယ်အဲ့တော့ဒါတွေကိုသုံးပြီးတော့ letter ရေးပါတယ်အဲ့တော့ letter ရေးတဲ့ခါမှာ Cheryl က next week ကိုယ့်ရဲ့တနည်းအားဖြင့် plans future plans အကြောင်းရေးမှဖြစ်တဲ့အတွက် Cheryl ကသုံးတဲ့အခါကြလို့ရှိရင် present continuous ကိုသုံးပြီးရေးရမယ်เนาะဒါမဟုတ်လို့ရှိရင်လေဒီမှာ Cheryl ကတခြားဒီ will things you believe ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လေကိုယ့်ရဲ့ am is plus going to เนาะဒီ future tense တွေကတင့်တော်တဲ့ဟာတွေကိုသုံးပြီးတော့ရေးသွားပေးရမှာဖြစ်တယ်သုံးတဲ့အခါမှာတော့အဓိက future tense ကိုအကြောင်းပြောတာဖြစ်တဲ့ချက်ခုနပြောခဲ့လို့ present continuous am is plus going to will plus for one ဒါတွေကိုသုံးပြီးရေးသွားရမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะဟုတ်ပြီဒါဆိုရင် unit 6အတွက်လေ့ကျင့်ခန်းတွေကတော့ဒီလောက်ပါပဲဒီသင်ခန်းစာက future with present continuous เนาะ am is plus ing ကို future tense အတွက်လည်းသုံးလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီသင်ခန်းစာမှာသားတို့သမီးတို့
ဒီ grammar tips တွေကိုလည်းနားလည်မယ်လို့ခြေကမျှော်လင့်ပါတယ်ဒါဆိုရင်နောက်ထပ် unit အသစ်မှာဆက်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ် okay thank you everyone have a good day